Okay. Do, kiel mi diris, ni restas en Afriko kaj nun venas François Honsonu el Benino. Eble kelkaj de vi jam renkontis lin en do persone eble. Sed ankaŭ en decembro li prezentis pri la asocio por kiu li laboras en Benino. Doni bonvenigas sinjoron François Honsonu. Bonvenon. Via vico. Saluton, karaj amikoj. Mi estas François Honsonu. Mi loĝas en Lokosa, Benino, preskaŭ la sudo de la lando. Do mi estis tiu estrarano. Mi estas profesie instruisto. Elementa stata e mi estas patro de Kevin ke infanoj. Do mi havas yes. Kevin ke infanoj. Kevin ke infanoj. Do mi havas asocion por helpi la geafoj la malriĉa infanoj kaj do mi bonvenigas vin al mia prelego rilate al la historio de Benino, la religio kaj la lingvo de Benino. Do je la fino mi estas je via dispono por respondi al viaj demandoj aŭ komentoj. Mi bonvenigas tion. Do vi rajtas, do estas okazo por vi aŭdi pri mia malgranda lando Benino. Yes, dankon. Yes, Sander. Okay. Yes, voilà. Donc, kiel mi just diris, do mi parlos pri la granda periodo de la Benina historio, do mi devas unue montri al vi la mapon, poste mi parlos pri la antaŭ la koloniado, kio okazis, kaj la sendependiĝo, la revolucio, kaj la diversaj prezidentoj. De la sendependido ĝis la demokratio kaj la konferenco kial oni okazis la konferencon en Benino. Mi raportos al vi kaj poste estos la parto de la religio kaj la lingvo. Dankon. Jes, do estas la mapo de Afriko. Do Benino troviĝas en la okcidenta parto de Afriko. Do la sago montris kie troviĝas Benino. Do Benino troviĝas inter Niĝerio kaj Togolando. Do estas malgranda lando. Se ni devas kompari kun Togolando, do ĝi estas pli iom pli granda ol Togolanda lando. Danko. Jes, do mi daŭrigas. Bone, jen la mapo de Benino. Do Benino, se ni devas fari la landlimoj, estas Niĝerio, Togolando, kaj norde estas Niĝerlando, Burkina Faso, kaj sude estas la maro. Estas la maro. Kaj nun pri Benino ni devas paroli pri la loĝantaro estas 12 milionoj 864 mil 830 kuvar loĝantaro kaj la aero estas jes ana darigo kaj la aero estas 110,763 kvadrato. Do nun estas kelkaj grandaj urboj kiun vi trovis sur la mapo.
sed la bluaj linio kiun vi vidis estas la riveregoj de Benino. Do riveregoj troviĝas en la nordo kaj en la sudo estas Opara, Suta, Meku, Suta, yes, Suta kaj kiu per kiu riverego oni havas fiŝojn kaj tiel plu. Kaj sud inter Togolando kaj Benino estas la landlimo, estas riverego ankaŭ. La kaj la nomo estas Mono. Pro tio mia departemento troviĝas en mia departemento, pro tio la mia departemento havas la nomon Mono, donas tiun nomon la riverego donas la nomon al la departemento. Dankon. Eble pri Porto Novo, Cotonou? Yes, pri Porto Novo, yes, pri Porto Novo. Do, esas la chef urbo. Yes, esas la chef urbo de Benino. Sed, kai Cotonou esas la finanza chef urbo. Sed, se oni devas compari la chef urbo de Benino à l'allié de chef urbo, donc ça c'est une différence fait que presque tout ministériel est trouvé juste en Cotonou. Normal est de vous trouver à la chef urbo. C'est Porto Novo donc ne gastigas multe da ministériel administratif ministériel. Donc tu es en Cotonou fait que Cotonou est assez grande. Kai tie estas flughaveno, estas multe da aĝoj de la lando en Cotonou. Kai homoj estas konfuzo inter Porto Novo kai Cotonou. Homoj pensas ke Cotonou estas la ĉefurbo, ne estas financa ĉefurbo. Dankon. Jen. Tie estas ankoraŭ la mapo de Benino kun diversaj departementoj. Do Benino havas 12 departementoj. Do vi vidos klare ke estas dividita la departemento kaj vidos la partoj kaj plu estas iom sude estas iom ne estas tro granda la divido vi vidos. Sed tie estas preskaŭ ĉiuj urboj en Benino, kiu troviĝas nun sur tiu mapo. Kaj se vi devas grandigi la mapon, vi vidos mian urbon Lokosa. Lokosa estas sur la mapo. Bone. Do, sed mi povas parli pri la longeco de nia lando. De la sudo ĝis la nordo estas 700 kilometroj kaj la larĝeco sude estas 129 kilometroj kaj en la nordo estas 329 kilometroj. Do estas sep. Yes, estas sep urbodomoj en Benino. Yes. Ni daŭrigu. Do mi povas profiti por pari ankoraŭ pri la klimato. Do estas du klimatoj en Benino. Do la unua klimato estas la sub-ekvatoria klimato kaj tie estas kvar sezonoj, du pluvsezonoj kaj du sex sezonoj kaj la dua klimato estas la tropika klimato, tie estas du sezonoj kaj unu pluvsezono kaj unu sex sezono, sed la tropika sezono troviĝas en la nordo, do ili nur faras la agrikulturo unu foje jare kaj la aliaj estas la bredado kiel aktivaĵo por ili. Do la klimato favorigas la sudon. Dankon.
Bien. Donc, mais Benino, Antawe, au diable, on dirait Benino, c'est Antawe, estis Benino, estis Dahome. Dahome, au Dahome. Qui a fait que, et dum la période, estas Antawe la coloniado, dum la période de Benino, estis guidvidita de diversas regions. Donc, kai la radio trouvait presque un tiu angulo de Benino, exemple Hobon, qui on est nommé d'as OQ, et ça se porte au Diao, et ça se jugu, Parapu, Dahome, et ça va Niki, et tu peux. Donc, kai dum la période estis milito in unwe inter la radio, kai poste inter la radio, kai la exter africano pro la coloniado do inter la red uno inter la red il discuta aspe la terreno au palazzo do chiam la alia demandas ion alla alia redo line offertis kai devas profiti por mortigi poke line devas esti fama. Exemple, Akaba, qui est la frato de Dan, mortigis Akaba, qui a fait que Dan pétis la terrenon pour construire domo. Donc, Akaba ne consentis pritu peto. Donc, qui li devas fari pour que Dan ne devas genilin, donc la nura solvo estas mortigi Dan. Qui ont les mortigis nous dans, qui ont les faris, les nous construis domon, sur les nous construis domon, qui mettis un pied d'homme en la ventre au stomaco de dents. Qui on dirait que la domo est en la ventre de dents. Qui tu domo donnis nous encore la nom de la urbe abomé qui on nomme dans Dahomé. Dahomé qui signifie face en la ventre de dents. Dents, si on dit de base de espirante, c'est un serpento. C'est homo portas tu, donc facte que tu radio avas une emblème qui dira si un pauvre. Donc dans electis tu nommes. Yeah. Donc, encore dans la période occasis la sclavesse fait que la réduire devait se couvrir d'une sclavesse pour diverses labeurs qui aiment la sclavesse ne mal obéisse la décision de la radio on y mortit gasoline ou on y devait vendre ligne. Donc, un abomé nous tempe, vous devez vous dire, la palaxone qui on y construit par la sangle des homos, d'esclaves, d'esclaves. L'amour est sastier, car on y vide, c'est de l'amour, car on y renouvelle ce djinn, c'est de ne plus avoir la ferme aspect, c'est de l'amour est sastier. Donc, dit au casis, tu occasis en tao pouvoir saint yare, plus haut pouvoir saint yare. Donc, li estas la fama radio de Dahomé en Benino, li dominas Beranze. Donc, en mia lingua, on y diras Beranze. Tio signifie que la vivo tenas la ovon. La vivo tenas la ovon. Donc, esas encore ovon. Donc, li havas teruran ovon por lukti contra la ester africanoe. Li tutenes chatis la coloniadon. Donc, estis milito. Kai fin fine li vidis que on y mortigas la popolon pro li. Donc, finalement, ils décident de s'indonner à l'extérieur africain. Quand on y
arrestis lin kai kiam oni arrestis lin kai survoje li nun pensis pri sia patrino li forgesis sian patrinon kan kion li devas fari li petis al ekster afrikanoj reveni ankoraŭ en la landon da en la urbo da Rome kai kion li faris nun li mem mortigis sian patrinon li diris ke post lia foriro ŝi devas ege suferi pro tio li mortigis sian patrinon kai nun daŭrigis kai nun sekvis la ekster afrikanoj kai nun oni unue translokigis lin al Martinique kai tie li suferis pri pulmo malsano kai poste oni revenigis lin en Algerio kai en Algerio li nun mortis en Algerio. Yes. Do post li estas gezo kiu kuradigis la plantado de palm arboj kaj disvastigi la agrikulturo pe es la agrikulturo. Dankon. Standard. Jen. Do estas la emblemoj do tiu reĝo ne nur en Abomey sed en la lando havas sian emblemon. Do supre maldestre estas gain Jesu. Do estas bildo kun tamtamo. Kaj poste estas dakodonu. Kaj alia estas buibaja. Do estas fisho, li elektis fisho. Do kaj poste estas akaba supre kaj destre estas akaba kiu mortigis dan. Sian fraton kiu petis al li terenon por konstrui domon. Kaj poste estas boato estas agaja estas boato kaj tie estas tigbisu estas leono kaj se estas pengla estas birdo ankaŭ kun iksingu homo aŭ sen kapo estas adonglo adonaso kun alia signo kai esas gezo pos esas glele esas bianzen mem kiu nechatis la colonial kiu vere luktis dum la colonial yes la colonial kai poste esas agoli agu yes esas la emblemo do kai emblemo esas ankora la naskidato kai kiam li mortis et la yaro oni havas sur la tio post la nomo oni metis tion informon. Dankon. Yes, nun la sendependido de Benino. Do post la coloniado do kiam Beranzin fine acceptis esti arrestita do la lando havas la sendependido de Francio do tio okazis la 1 de aŭgusto 1960 do estis la unua prezidento dum aŭ sub kiu la sendependido okazis pro tio li nomiĝas Hubert Kutuku Manga. Kaj pro tio oni diris ke li estas la patro de sendependiĝo. Do dum la periodo do Benino havas nun la flagon kaj estis la kolo estis verda kun ruĝa stelo. Do tiu flago ankoraŭ oni uzis ĝin dum la revolucio. Do ni daŭrigu, mi klarigos poste. Yes. Do estas la diversaj prezidentoj
de la sindependitio dis la democratio. Do dis ho diam do estas la mapo estas antaŭ kelkaj jaroj do la lastaj la du lastaj prezidantoj ne vidas sur la mapo. Yes, mankis la nuna kaj la antaŭa jaj boni. Esas do kiel vi vidos diversaj prezidentoj estas Maurice Kondete, estas Emmy Berlin Sisu, estas Alphonse, estas Tairou, estas Soglo, estas Hubert Manga kiu sukcesis pri la sendependiĝo, estas Suru Migan Akpiti. Et ça se maintient qu'il faut qu'il y ait diverses harmonies. C'est ça, au moins. Indaurigo. Yeah, non, mais juste par l'esprit, maintient qu'il faut post la colonie, post la Saint-Dependido, c'est ça, lui qui transpénit la prise d'intention. Do li estis presidento, do li estis soldato, kai li kiam li revenis, li vere turnis dorson al Francio, kai kunlaboradis kun Rusio. Do antaŭ estis marxismo kai leninismo, sed oni ne rimarkis. Do kiam li venis, do li les faris publiques, donc les collaborateurs qu'on a Russie, qui pratiquent le marxisme, qui le leninisme, qui li estis dum la période contre la pratique de Vodun, fait que on usis Vodun pour détruire la Naïbaron, pour détruire Homo, de tiers un Vodun estis cachita la sorcisto kai li tute ne ŝatas li diris do estas nun la fino de Vodun et Benino do oni ne devas aŭdi kai dum la periodo li arrestis preskaŭ ĉiuj sorcistojn kai mortigi iun aŭ meti kelkajn en la malliberejo. Dum la periodo kiam li havis problemon por gvidi la landon kaj preskaŭ ĉiu eminentuloj kiuj povas helpi lin. Il fugis al fait de havi ce problème pour pagi la salaire à la fonctionnaire, à la laboriste, kai la lando havis akran problème. Donc kion oni devas fari? Et de tia il pensis pri la conférence. Donc il organisis la conférence qui okazis non dek naŭa ĝis la dudek okan de februaro 1990 en Kotonu, kaj ki dum la periodo kiam li parolas, do la radio grumblis sur la tablo, do li estis terure dum la periodo, kaj finfine do homoj kiuj vivis eksterlande timis reveni en landen en Benino. Do on ili devis negocier kaj pritrakti la afero kaj konvinki ilin kaj ili nun revenis en Benino por okazigi la konferencon, kaj finfine li mem ne akceptis. Li pensis ke post la konferenco oni devas meti forĵeti lin en la mallibero, parte ke li faris multo kiu ne tro bonas dum la unua periodo. Do kai dum la conférence il décide ce qu'on fare kai poste li ne plus estis presidente kai estis mise force blo qui estis la unua ministro
kai poste oni organizis nun la konferencon kai pardonu la elektado la voĉdonadon kai ni faso glo igis la prezidento dum la periodo post la revolucio. Do dum la konferenco do ili proponis kiun nomon oni devas doni al Benino. Antaŭe estis Dahomey kaj oni diris ĉu estos la Republiko de Dahomey, la Republiko de Dahomey aŭ la Popola Republiko de Benino aŭ la Benina Republiko. Kaj finfine ili akceptis la Benina Republiko, la République du Bénin. Donc pour tio on y changis la nomon nun en Benino. Do. Ni daŭrigu. Yes, do post mi ne donis la nomon, li nomiĝis Mathieu Kérékou, kaj post li estis Soglo, kiu venis, kaj post Soglo nun, do la popolo ne plus ŝatas Soglo, la popolo ŝatas ankoraŭ Mathieu Kérékou, kiun oni antaŭe forĵetis kaj li revenis ankoraŭ esti prezidento kaj poste nun li transdonis post la kiam li finis la mandaton li transdonis la povon al Yayi Boni faris du mandatojn kaj post Yayi Boni do estas nun talon kiun vi vidas sur la ekrano. Do post la sentimento estis do oni devas decidi pri la koloro kaj la nacia himno. Do antaŭe estis verda ruĝa stelo kaj nun ili decidis pri tiu flago devus esti tri koloroj, do la verda, la flava kaj la ruĝa. Do estas la nuna prezidento de Benino kiu vere komencis belan laboron por la lando. Kiam vi hodiaŭ venas en Beninon en Cotonou, sincere vi ne rimarkos ke estis antaŭa Benino tute ne. Do li beligas la urbon ne nur Cotonou sed preskaŭ ĉiu urbo nun en Benino. Do la strato kaj tiel plu estas li vere laboras non por la lando. Do li nomiĝas Talon, Patrice Talon. Estas la nuna prezidento de Benino. Do preskaŭ mi kelkaj jam el vi konas lin, mi pepas fakte ke li multe vivis eksterlande kaj poste li revenis en la landon por konstruir la landon. Yes, dankon. Ja nun mi estas la dua parto, la religio. Do estas ĉi tie estas katoliko, estas la granda katedralo de Locosa, estas mia preĝejo kie mia geedziĝo okazis kaj tie estas festo en la katedralo. Do estas katoliko. Dankon. Jen. Do en Benino estas diversaj religioj en Benino. Do la unua religio estas animismo. Kiam oni parlas pri animismo, do oni parlas pri voduo. Ni parlas pri voduo. Do mi ĵus diris ke dum la periodo de Mathieu Kérékou, do oni uzis voduo por detrui homojn. Do kiam ni se forso glo venis el estis prenis la prezidanteson, do li diris ke li rajtigis non homoj praktiki fodon, sed oni ne plu rajtas uzi ĝin por detrui homojn, por detrui sian fraton, por detrui najbaron kaj tiel plu. Do tio estas kontraŭa kaj nun
Kune ili decidis pri un daton por festi tiun eventon. Pri kaj estas la festo de Fokundo. Hodiaŭ estas la dekan de januaro. Do tiu deka de januaro okazas la festo de Fokundo en Benino. Do preskaŭ en la urbo kaj la vilaĝo kaj templo, do la adeptoj de Fokundo festas tiun festo. Do kaj oni montras ĉe la televido, do ĉe la loka televido kaj templo kiu estas en YouTube kaj templo, vi povas spekti ĝin kiel maniere tiu festo okazas kaj la eksterafrikanoj ankaŭ venas por partopreni por vidi klare kiu estas Fokundo en Afriko. Do alia flanko estas Fernando Maya kiam li vizitis min, do ni iris ni vizitis Ouidah kaj tie do li mi scias kio okazas kun do li kurioze tuŝis la arbon de Fokundo. Mi tuŝis la arbon, do mi mem ki estas bene mi timis kaj timas. Do li kurioze tuŝis la arbon, do tio mi fontis lin kaj montris jes. Do tie la arbo estas Fokundo kaj estas la arbo kaj sube estas Fokundo. Do tio estas hodiaŭ, ĉu la tago? Jes, estas hodiaŭ, estas la deka de januaro, oni devas festi tiun evento de Fokundo. Do estas Fokundo festo. Do ĉio io okazas ĉirkaŭ vi? Yes, en la urbo, ekde la deka horo nun ni vidos la adeptojn surstrate, kiuj devas bati tamtamon kaj dancos kaj devas kanti kaj tiel plu por iri a la placo de kie ili devas renkontiĝi por interŝanĝi. Dankon. Yes, nun estas la moskeo kun adeptoj, ili preĝas. Do ĉe ni ne estas problemo inter religioj. Do oni estas frateso inter ni. Do fakte ke oni diris ke la nomo Benino estas Beni, do estas lando kiu estas de benata aŭ benita de Dio, do ne estas kuverero inter la religioj. Tute ne, la katoliko povas, la adepto de katoliko povas esti amiko de adepto de musulmano, sed la diferenco estas ke la adepto de katoliko ne rajtas exigi au exigi kun la adepto au adeptino de musulmano. Do la musulmano ne tute ne permesas. Tute ne permesas. Do se la infano au la filino au la filo malobeas la decido de la patro au de la familio flanke de la musulmanoj, kiam tiu geziĝo okazis, post la okazo de la geziĝo, do oni ne plu konsideras tiun filon aŭ filinon. Sed inter la aliaj religioj ne tiu problemo ne okazas. Fakte vi devas poste interkonsentiĝi pri iu religio kaj vi daŭrigos vian vojon. Do la alia povas forlasi katolikon aŭ protestanto aŭ aliaj religioj por konvivi kun la najbaro aŭ la najbarino. Yes. Dankon. Jen estas la lasta parto. Tie estas la naciaj lingvoj en Benino. En Benino estas
La plej fama lingvo estas fon, post fon estas Yoruba, Bariba, Dende, Gun, Aja, Aizo. Post tiu lingvoj estas ankoraŭ 15 lingvoj en Benin. Do kiam ni parolas pri lingvoj povus esti ankoraŭ dialekto kaj tempo, sed la oficiala lingvo estas la franca. Estas la franca. Do kaj la procento de tiu lingvo ekzemple fon estas 40%. Do fon oni parolas fon en la centro kaj en la sudo. Yoruba estas 40% kiu parolas en la sudo. Bariba estas 13% en la nordo. Kai esas 12% sudo aja pla ge esas 1%. Do aja chefe la trovidas en ya en la naibara departamento Kufo antaŭ estis ambaŭ oni diras mono Kufo kai nun dum kiam la nuna prezidanto dividis kai mono la departamento esas aparta kai Kufo est encore estas aparta. Don estas Aizo que estas absent procento en la sudo, Ditamari que vin 100% nord occidento, Tem Kuva procento nordo, Om 3% nordo, na Peul Fulfure tu 100% nordo, Nago la centro Tofi sudo do Tofi homo qui parla Tofi iom al proximidias au on la urbo de Tofi estas preskaŭ 6-10 kilometroj for de Cotonou. Doctor Tori sudo et de Idacha centro kaj sudo Dendi essa sonora do Dendi, essa faba lingua do Minas Gerais, essa sete homo de Dendi vivas ancora en locus en la minha corpo. Yes. Wama, nord occidento, Natini, Ausa, nordo, ancau Ausa, quelcai parolas en locus ancau. Biali, Topa, en nord occidento, Mbelibe, Fudo, Wemegbe. Do, en sudo ani do kia oni parlasi wemegbe do antawe porto novo estas weme do post la colonia do yes post la colonia do oni donis la nomon porto novo do estas la lingvo de porto novo oni diris wemegbe kai chef en la France oni diras bon bon yes nun pri la bildo. Kiam ni rigardas la birdon, estas diversaj landoj. Estas Benino, estas Togolando, estas Ganao. Estas de alia parto, estas Nigerio. Do estas diversaj koloroj. Do sube la flava koloro troviĝas ankoraŭ en alia parto. Tio signifas ni havas komunan lingvon. Estas eve. Ni havas komunan lingvon. Fakte, ekzemple Benino kaj Togolando kelkfoje parolas la saman lingvon. Do la rosa aŭ la ruĝa, la ruĝa dumes estas aja. Aja oni parolas en Benino, sed ankoraŭ parto en Togolando. Fakte ke en Togolando kie oni parolas estas la parto iu parto de Togolando kiu havas limon kun la departemento Kufo. Fakte ke aja oni parolas en la departemento Kufo. Se iu parolas aja, aŭtomate vi ne devas pripensi pri kiu regiono li devenas. Aŭtomate vi diros li estas en la departemento Kufo. Sed fon kiam oni parolas fon, vi ne povas tui diveni la el kie li devenas.
facteur que font au diable et dias la femme lingvo à diable pouvoir se parler là au fond yoruba pouvoir se parler musulman pouvoir se parler fond quelqu'un pour donc au diable fond ça se parle là presque un petit part de la langue donc poste estas gain gain égal on y parle encore gain en togolando donc la verda estas encore au Benino kai Togolando kai la lasta fombe on y parlas non on parlas en Benino kai parto de Nigerio chef Badagli on y parlas encore au fond Antoni audis ke Badagli estis parto de Benino kiun mi ne vidis mi audis kiun Nigerio stelis pro tiu tiu parto parolas fond. Do tamen ili regule venas en Benino kaj tiel aĉetas kaj tiel plu kaj reiras al la al Nigerio. Yeah. Do estas la fino de mia prelego. Do dankon. Mi atendas vian komentojn, vian demandojn. Do vi rajtas demandi pri tio, mi respondos. Jes, dankon, kara François. Mi bone aŭdis vian paroladon kaj ĝuis ĝin. Mi ĉar vi kaj mi jam estas korespondantoj, mi scias ke vi jam rekonas la vorton. Bahaismo, sed mi forgesis demandi al vi, ĉu estas bahaanoj en via lando? Yes, estas bahaanoj en mia lando, sed ne estas fama, ili estas en Cotonou. Do estis Mureres en Centrafriko, kiu parolis pri bahaa movado, kaj mi esploris pri tiu movado en en Benino per interreto kaj mi vidis ke estas en Benino sed ne estas fama. Yes, estas fama. Mi ankoraŭ ne renkontis ilin aŭ iun nun el ili. Do eble mi esploros. Danko. Okay, François, la titolo de via prezentado estis la granda periodo en la Benina historio. Do yes. Kio estis la malgranda periodo? Mi aludis la kiam mi parolis pri la granda periodo, mi aludis pri la reĝperiodo, la koloniado, kaj la sendependiĝo, kaj la revolucio, kaj post la demokratio. Do nun la lando stabiliĝas. La lando stabiliĝas do estas paco en la lando kaj ne plu estas iu ajn en la lando. Do ĉu estas rifuĝintoj en Benino? Ĉu homoj el aliaj landoj venas al Benino? Yes. Ĝis nun estas aŭ estis kaj estas kaj hodiaŭ ili iĝis Beninaro. De kie ili venas? Togolando. Togolando. Ĉiam kiam estas okazanta aŭ okazinta la prezidanta elektado en Togolando estas konflikto kaj oni uzas armilojn kaj tempo por mortigi homojn kaj tempo homoj. Yes, fuĝis kaj venis. Fakte ke Togolando estas najbara lando per la piedo rapide oni povas veni en Benino. Per la piedo oni ne bezonas taksion aŭ motorciklon antaŭ veni. Do vi devas iri per la buso kaj tempo do rapide atingis Benino. Do ili venis ĉefe en loko sa pli ol 3,000 personoj aŭ 15,000 personoj. Kaj la urbestro kaj la registaro decidis nun trovi al ili ejon. Rapide oni konstruis ejon por ili kaj
lo digi ilin en la ejo ili restis tie kaj kun la helpo de mi forgesis la nomo de la internacia asocio kiu helpas la rifuĝinto la rifuĝinto do la asocio helpis ilin apogis finance kaj materiale helpis ilin kaj inter ili estas esperantistoj. No, oh, wow. Estas esperantistoj kaj poste yes, kaj poste do mi rilatis kun ili, mi regule iris tien por instrui Esperanton al ili. Do mi estas mondcivitano, mi ankoraŭ enkondukis mondcivitanecon aŭ mond yes en la ejon kaj mi iĝis familiano ou presque ou quand il vient à l'armée, c'est une chose qu'elle peut cacher pour donner à l'artiste à l'île, mais donner ça, il perd à l'école cacher pour elle. Et nous, il n'est plus estas en tu aïe, la aïe estas fermita, non, car il estas en la urbe, il n'est plus volas iri à l'Ontario de France. Donc, il y a des quelques profites pour Stelly. Au faris malbonaĝon kaj tiu ili ne povas iri fakte oni povas kapti ili aŭ mortigi ilin do aŭtomate ili ricevis paperon por esti benigno kaj vivas tie. Do bonvolu aliaj demandoj. Ne hezitu. Do François, dankon pro tiu vere interesa prelego. Kaj laŭ kilometroj ĝi ne estas grandega lando, sed ĝi enhavas multajn urbetojn kaj sed kiom loĝantoj ĝi havas? La loĝantoj estas 12 milionoj. Tu milionoj 864,000 yes. Kiel Londono, ĉu proksimume? Yes, juste. Ah, ĉu vere? Do, la problemo estas ke en la sudo estas pli da homoj ol la nordo. Do la nordo havas grandan terenoj, sed ili ne uzas ĝin. Do ne mankas homoj por vivi tie. Sed en la sudo estas multe da homoj. Yes, fakte ke la nordo havas malbonan klimaton kaj homoj fuĝas. Dankon. En la Babilejo mi komentis pri interesa koincido, François. Ĉu mi ĝuste aŭdis ke hodiaŭ okazas vodua evento en via urbo kaj ke laŭ mia scio koincido estas samtempeco de eventoj aŭ cirkonstancoj sen klara evidenta kaŭza konekto? Yes, bela koincido, ĉu ne? Ne, yes, estis coincido, pardonu. Mi planis la programon. Mi metis lian prelegon giuste je tio tago. Mem evidente. Yes. Do, no, mi povas diri, estas coincido fakte ke vi planis la daton. Do, ne estas mi, sed ki coincidis nun kun la dato de voto en Benino. Do, mi devas accepti, do, por... Se estus morgaŭ, do mi povas foti la eventojn kaj povas montri ĉi tie, do la okazos post nia prelego, do bedaŭrinde. Tuj kuru al la evento, ĉar ĝi okazas nun, ĉu? Ne ankoraŭ. Ne ankoraŭ, do jes. Ne ancora. No, mi estas demandon. Okay, Helen, bonvolu. Yes, dankon po via prelego, tre interesa. Mi ŝatas demandi, ĉar vi diris ke vi estas instruisto, profesoro en elementa lernejo, ĉu? Yes?
Yes, yes. Yes, do mi demando. Estas ĉu estas la sama por knabino kiel knaboj en Benin hodiaŭ? Ĉu estas sama? Yes, pri la edukado. Ah, yes, yes, yes. No, no, antaŭe ne estis. Antaŭe ne estis. Oni diris ke la knabino estas farita por resti hejme. La knabino estas farita, do ŝi devas zorgi la hejman laboron. Do hodiaŭ do la registaro decidis ke do la registaro ke oni devas respekti la rajton, la homa rajton. Do la knabino havas la saman rajton kiel la knabo. Do ĉiuj nun rajtas iri al la lernejo, kaj el la lernejo ankaŭ ĉiuj rajtas. Oni ne devas diri ke nur la knabino devas balai la klason. Ne, la knabinoj kaj la knaboj devas ambaŭ devas balai la klason, devas purigi, devas fari tion. Do la knabo ne devas stari por rigardi la knabino faranta ion al ne. Ne plu. Do nun ankoraŭ estas same. As same en la domo kreme do kelkaj edzaparo nun la edzo helpas la edzinon kreme dum la laborado kreme. Yes, interesa. Dankon. Bone, me dankinde. Do restas kelka minuto, bonvolu demandu aliajn. Mi ŝatus demandi pri Esperanta movado en Benino. Yes. Ion vi povus diri? Tre bone. Do be bonan demando. Do la movado hodiaŭ antaŭe estis bona etoso inter la esperantistoj kaj tiel plu. Do hodiaŭ la movado ne plu evoluas kiel antaŭe, fakte ke estas konflikto, miskompreno kaj tiel plu. Do en la lando kaj preskaŭ malnovaj esperantistoj malkuraĝigas kaj ekforlasas la movadon. Nur la junuloj kaj la infanoj daŭrigas, sed laŭ la propra vole aŭ kiam ili plaĉas al ili. Tamen la movado progresas individue, mi povas, aŭ asocie, mi povas diri. Do ni devas ankoraŭ danki Mireille Grosjean. Alo? Yes, do mi scias ke en Kongo, en demokratia Kongo, en multaj lernejoj estas instruistoj kiu instruas Esperanton. Ĉu estas simile en Benino? Yes. En Benino ekzemple helpe de Mireille en Cotonou, Mireille Grosjean en Cotonou estas iu lernejo tie oni ili kondukis Esperanton en la lernejo. Kaj en loko sa ankaŭ mia asocio faras la saman en la lernejo la reusit. Kaj nun en la lokan universitaton loko sa mi faras ankoraŭ per la helpo de la tria volontulo kiu agadas nome de mia asocio. Yes, do ankaŭ en mia lernejo ankaŭ do mi instruas, sed ne dum la normala programo. Oni devas fari ekster la normala programo. Se estas privata lernejo, do vi rajtas fari, do estas ekzemple en mia lernejo la mezgranda lernejo La Réussite, do estas la instruado de Esperanto estas kiel fako. Kaj la infanoj devas lerni, oni devas havi pontoj, kaj je la
fin on ne fasse calculer pour venir tout il élabore ça à une. Yes. Then. Dankon. Dankin de. Eble anka uno a du demandoi. Se ne mi devas demandi. Shando, tu mi writers demandi? Yeah, demandu, absolutely. Yeah. Dankon. Yeah, dankon tre interesa prelego. Kio estas ĉefa ekonomia agado en Benino? Example exporti oroin aŭ aliaj sort of export produktoj ĉu vi havas en Beninon? Yes, pri la esportado de oleo oni povas fari estas multaj varoj kiun oni povas esporti. Do bon vol chiam contacte te vi havas ambasadon aŭ ambasadon aŭ an reprezentanton vi povas kontakti por ke tiu flate iru. Yes, se estas fakt, yes, estas fakt por ke ne estos trompo aŭ iu misuzado de la afero. Sen en por Benino estas facile por esporti. C'est la partner havas la commerçant registrant numéro. Yeah, dankon, yeah, François. Yeah. Tre interesa informojn vi donis. Dankon. Mi ŝatus demandi pri distraĵoj tie. Ekzemple en Aŭstralio ni havas multajn filmojn kaj televidprogramojn de Usono, kaj tiu ŝajnas esti la lando kiu tre influas kion ni rigardas. Ĉu vi havas saman sperton? Ĉu estas iu alia lando kiu multe spertas viajn filmojn kaj muzikojn kaj tiel plu, aŭ ĉu vi havas vian propran? Ah, yes. Ĉe la televido la après ka tiu televidoj troviĝas oni povas trovi ili interrete per YouTube aŭ oni povas facile eksterlande spekti nian muzikon aŭ filmojn. Yes. Do mi ne konas la ligilojn, sed kiam oni povas skribi la nacia loka radio aŭ televido de Benino, do oni povas trovi la ligilo kaj vi povas spekti regule por konatiĝi kun la kulturo de Afriko, de Benino, ekzemple. Yes. Same kiel vi spektas aliaj televidoj en Benino. Bueno, dankon. Okay, do la lasta do mi havas ankaŭ du. Kiom da lingvoj la beninoj parolas? Eble ekzemple vi, kiom da lingvoj vi parolas? Mi parolas, mi devas nombri almenaŭ pli ol kvin. Pli ol kvin. Do tio estas normala averaĝo, kvazaŭ. Yes. Do fakte ke mi mem ne estas lokosano, aŭ jes, lokosano. Mia urbo estas Atjeme, sed mi translokiĝis al Atjeme en lokosano. Kaj poste mia naskiĝlingvo estas ĉi, iomete similas al fon. Sed en lokosano
On est parlas Cotafon, on est parlas Minan, on est parlas Adja, on est parlas encore de diverses langues. C'est vite va se communiquer, comme tu diverses personnes, et vite va se signer la alliance lingue pour faciliter communiquer. Yes. Ok. Kala, mia lasta demando, kiel fartas la benina pied pilka te amo? tre bone. Non, di bone fartas, fakte di nun progresas. Kai, ili devas partopreni la africano pied pilkon, que nous organisons, yes, car il existe à ce moment-là, mais encore il est à la tamen de bonne progrès à ce moment-là, comparé à la Antawa. Yes. Comparé à Togolando, tu? Non, comparé à Togolando, c'est Antawa et Togolando est plus évolué à l'ONU. Non, mais ni chanat que ni esa se prêter passant à Togolando. Ok. Do venis la tempo. Do multan dankojn François por via dua serioza apero inter ni kaj ni tre esperas ke ni refoje vidos vin sur niaj ekranoj iam. Yeah.